Senina ras turang, ope denga kita megiken Kata Dibata, sipesikap ukurta mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, Dibata si ngarak-ngarak geluh kami seh bas paksa enda. I bas kami mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda, seh paksana kami ngorati sada bagin i bas KataNdu. Ngerana Kam, Tuhan, man kami kerina, KesahNdu si Badia si ngarak-ngarak kami, si ngajari kami kerina. Gelah KataNdu e jadi pergegeh man kami i tengah-tengah doni si melala keguluten enda, i tengah-tengah doni si sangana kami melala ngenanami perbeben enda. Alu bage lit tetap bas kami gegeh guna ndalani wari-wari kami dingen ermeriah ukur i bas kerina situasi. Ngerana dage Kam, Tuhan, i bas AnakNdu Yesus kami mindo man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas kenangkihen Tuhan Yesus enda, e me kap Markus bindu 16 ayat 14 seh ayat 20, kuogeken ras-ras kita mperdiatekenca. Jesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Jesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak, asum Ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajar, "Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap, terkelin kap pagi. Tapi ise si la tek ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me: Ipelawesna setan-setan i bas gelarKu. Ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Jesus nangkih ku Surga. Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari e. I je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Sibar endam. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Maka i bas wari si sendah kita mperingeti kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Surga e me tujun, destinasi terakhir daripada iman kerina kalak si tek. Ya. Adi la kin lit Surga e, maka sia-sia me kerina kinitekenta, pengarapenta man Dibata. Rasul Paulus i bas 1 Korinti 15 ayat 17 ngataken, "Janah adi la kin ipekeke Dibata e Kristus i bas si mate nari, sia-sia kinitekenta." Adi la kin Kristus e keke i bas si mate nari nangkih Ia ku Surga, enggo sia-sia kerina kelatihenta, kinitekenta. Ya. Tetapi perpulungen si kelengi Tuhan, maka Jesus enggo keke i bas si mate nari. Enda me bagin penting bas kinitekenta. Enda me generator si menggerakken kegeluhenta. Adi labo lit perayaken, tidak ada cita-cita, bagaimana kita bisa semangat hidup? Tapi adi jelas cita-cita, jelas destinasi, jelas tujuan, maka kita termotivasi untuk semangat i bas kegeluhen. Nah, em sebabna maka perlu kal sekalenda kita pe tole erlajar kerna kekeken, kenangkihen Yesus ku Surga. Mari kita erlajar tole arah Kata Dibata. Maka arah kerina si pengogenta ndai, baik invokatio, pengogen ras khotbah, kami mereken dua bagin belin khotbahta enda. Si pemena, kenangkihen Jesus ku Surga. Kenaikan Yesus ke sorga. Sieteh ras-ras, kenca Yesus keke i bas si mate nari, maka 40 wari dekahna Ia nggeluh ncidah-cidahken baNa, membuktikan maka Ia enggo keke, enggo naluken kematen, enggo keke i bas si mate nari. CidahkenNa diriNa man Maria Magdalena ras teman-teman, Maria Magdalena si pernah ipulahiNa i bas pitu setan nari, ya. Enda banci sinehen i bas Markus 16 ayat 9 seh 11. CidahkenNa man diberu-diberu si berkat ku bas kuburen. CidahkenNa baNa man Petrus, man dua kalak ajar-ajar si erdalan ku Emaus, man 10 kalak ajar-ajar tanpa Tomas, ya. Tomas ngenca la i je, ya. Man ajar-ajar i Dano Galilea, man Jakobus, man ajar-ajar i Jerusalem, bage pe tupung kenangkihen Tuhan Yesus ku sorga i Betani. Jadi, kenca Yesus keke i bas si mate nari 40 wari, ibuktikenNa man doni enda maka Ia nggeluh mulihi. Nah, endam sidah si pemena. Ras enda me siidah i bas bahan khotbahta enda ndai. Maka Yesus reh ndahi murid-muridNa dingen mandang murid-muridNa si la tek kerna kekekenNa. Ya. Jadi Yesus mempertegas maka Ia enggo keke i bas si mate nari. Selanjutna, i bas kekeken Yesus enda ndai. Maka, ope denga Yesus nangkih ku surga e pe, kenca icidah-cidahkenNa 40 wari man bana, ope denga Ia berangkat ntah pe nangkih ku surga e, berekenNa perentah, amanah man murid-muridNa. Di sioge ndai Markus 16 ayat 15. Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek ras peridiken terkelin kap. Tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, ope denga Ia nangkih ku surga e pe, iberekenNa perentah man murid-murid. Gelah murid-murid ola santai saja, pergi hidup dalam euforia, hidup dalam euforia i bas keriahen-keriahen la ertinutu, tapi ia i bas tading denga bas doni enda, ya, ia arus aktif meritaken Berita Si Meriah. Jesus enggo naluken kematen, Jesus enggo nangkih ku surga. Beritaken e. I bas Jesus lit dalan keselamaten, lit kekeken i bas si mate nari. Beritaken e. Perpulungen si kelengi Tuhan, ise si tek ras peridiken terkelin selamat. Tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Jadi tidak ada abu-abu. Aloken Yesus atau tolak Yesus. Tetapi Yesus erpengarapen gelah murid-murid jadi agen-agen Kristus guna mbabai kalak gelah tek man Yesus gelah terkelin. Janah Yesus mereken tanda-tanda kalak si tek e. Si pemena jenda ikatakenNa, ipelawesNa setan-setan i bas gelarKu, i bas gelar Tuhan. Mengusir setan, ya. Jadi lit ibereken Dibata man bana kuasa ngusir setan, adi ia tek. Ya. Si peduaken ngerana ia i bas cakap si mbaru. Cakap si mbaru e cakap si ikuasai Kesah Tuhan, cakap si mbabai kalak guna ernalem man Dibata. Adi istilah Paulus, umpamana, cakap erpalasken Masmur, cakap-cakap pertendin, cakap erpalasken Kata Dibata. Si membangun. Enda me cakap si mbaru. Banci kang sitambahi pe kerna cakap roh. Ya, tapi kerina enda si mbabai Dibata ermulia. Bage pe ikatakenna, ya, adi itagut nipe, ntah pe inem racun, inemna racun, la ia kaden pe. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi kerna tagut nipe, Rasul Paulus pernah sekali i bas pelayanenna nusur bas kapal nari, e maka megara api ia tagut nipe. Nipe si seh kal bisana. Tetapi i bas kuasa Dibata, Paulus tetap nggeluh. Soal minem racun, arah pengalaman kami pernah ibegiken kami penginjil wilayah Kalimantan si iracuni kalak, tapi erkiteken kuasa Dibata maka ia tetap nggeluh. Artina, labo maka adi ikataken inemna racun ntah tagut nipe, isengaja. Sabap menurut Matius 4 ayat 7, Tuhan Yesus la ia nggit ncubai Dibata. Tuhan Yesus ngajari kita ula cubai Dibata. Ya, jadi artina maka enda adi lit bahan-bahanen kalak, lit racun, lit nipe, tapi adi kita tek man Dibata lit i bas gelar Tuhan, adi Dibata je erkuasa, maka itagut nipe pe terinem pe racun e, adi Dibata erkuasa, maka la kalak kena kai pe. Ya, artina Dibata ngarak-ngarak kita, Dibata jadi bentengta. Enda me nina Yesus. Jenari, enca Yesus mandang murid-muridNa gelah ia tek, bage pe nuriken amanah perentah si harus idahikenna, enca Yesus nangkih ku Surga, e me meritaken Berita Si Meriah, janah lit tanda-tandana kalak si tek e. Jenari nangkih Yesus ku Surga. Ya. Nangkih Ia ku Surga, labo Yesus ngenca si pernah nangkih ku Surga alu cara si bage. Si inget Enoh, Enoh kalak si tek man Dibata, maka ia la mate tapi terangkat ku Surga. Nabi Elia, ia pe kalak si tek man Dibata, maka Tuhan reh alu kereta kuda, jenari iangkatNa Elia ku Surga. Tetapi Yesus ku Surga, Ia terangkat, iangkat Tuhan ku Surga. Arah embun, arah awan-awan, bagem prosesna Ia ku Surga. Janah i bas Invokasionta nina i bas Ia ku Surga e, pasu-pasuna murid-murid. Pasu-pasu e artina maka iberekenNa kuasa, iberekenNa jaminen. Ia ngarak-ngarak, Ia nemani murid-murid. Maka ku japa pe murid-murid, murid-murid e erdahin ras Ia. Murid-murid e ngaloken gegeh kuasa i bas Tuhan nari. E maka nina ndai i jenda, adi murid-murid e ndahiken pelayanen e, meritaken Berita Si Meriah e alu tek man Dibata, maka ibereken Dibata kuasa sehingga lit tanda-tanda sengget. E maka nangkih Yesus ku Surga. Maka kai kin tujun Yesus ku Surga, perpulungen si kelengi Tuhan? Ngingetken man banta Johanes 14 ayat 2 seh 3 nina, erkai kin Yesus ku Surga? "Aku lawes nikapken ingan man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam. Gelah i ja Aku, i je kam pe." Dahndu lanai kal tanggung riahna situhuna siakap enda. Bahwa kegeluhenta bas doni enda jelas tujunna. Kita si tek man Tuhan Yesus. Maka Yesus me, "Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Aku me dalan kempak Bapa. Ise si tek man bangKu, maka ia bengket ku bas Kerajaan Dibata." janah kerajan e pe enggo isikapken Jesus man banta. Jadi alamat tujun kegeluhenta kalak si tek jelas surga. Gaitna pe jelas, Yesus Kristus. Jadi demikian pastinya iman percaya kita. Lalu bage perpulungen si kelengi Tuhan, situhuna enda merbahanca maka meriah siakap i bas peringeten kenangkihen Tuhan Yesus enda. Jenari i bas pengogenta ndai enda me si peduaken, adi si pemena ndai kekeken Yesus ku surga, ya, kai tujunna enda enggo jelas. Si peduaken, arah pengogenta ndai kiniteken man Jesus palas kegeluhen. Kai kin kiniteken? Perpulungen si kelengi Tuhan, kiniteken artina tek nandangi kai si la idah, tek nandangi kai si iarapken kita. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Kerajan Dibata e, surga e, lenga siidah. Tapi enggo ikataken Yesus. Perkataan Yesus si erkuasa e, em erbahanca pola pikirta, pikirenta, perasanta kerina mengamini ras tek, lenga pe kita seh ku surga e, tapi iman kita, kinitekenta, mengiyakan maka surga e lit, surga e nyata. Maka alu bage lit bas kita sada pengarapen si mbelin. Jadi, lenga pe siidah, belum kita lihat, ya, masih kita harapkan, tapi kita sudah tahu itu pasti ada. Lenga kita pernah jumpa rah Joko Widodo secara fisik, tapi siidah arah televisi, maka ia lit presidenta. Surga e lenga siidah, tapi Yesus enggo ngatakenca, ia reh surga nari ras ia lawes ku surga nikapken ingan man banta. Kita percaya. Ya, itulah iman. Ya, erkiniteken kita, maka kai si ikataken Tuhan Yesus e payo ras nyata. Endam si lit ndai bas pengogenta. Alu bage nge maka tek kita, doni enda ras kerina isina, ijadiken Dibata i bas si la lit nari, i bas si la idah nari, jadi teridah. Engkai maka kita tek? Sabap ikataken Tuhan. Janah buktina lit doni enda. Enda me contoh erkiniteken ndai. Labo sieteh gua merenda jadiken Dibata doni enda, tapi sidah enggo sialami bas doni enda, nina pustaka, Tuhan jadiken doni enda alu kataNa. Tek kita. Bage kang surga e pe, tek kita lit ibahan Dibata. Jenari, bukti kalak si erkiniteken ndai lit dua ibahanna i bas pengogenta. Si pertama Abil, anak Adam ras Hawa, Abil ras Kain. Abil enda me bukti kalak si erkiniteken. Tek ia nandangi Dibata. E maka sembahna Dibata alu mehamat. Berekenna kurban, persembahen gelehen si mehulina man Tuhan, rikut ras kehamatenna. E maka persembahen e, persembahen si erdareh enda ndai, enda menghapus dosana, sekaligus ncidahken kiniulinna, kepatuhenna, kehamatenna man Dibata. Nah, maka perpulungen si kelengi Tuhan, persembahenna aloken Dibata, e maka cimber api persembahenna pinter ku surga. Sementara Kain, abangna, persembahenna menggo. Ya, persembahenna menggo. Nah, e maka adi sidah, maka ia la mehamat man Dibata, arah persembahenna pe gelah-gelah enggo, e maka persembahenna la ialoken Dibata, berjut ayona. Ya, berjut ayona. Jadi, kiniteken nge erbahanca maka Abel jilen persembahenna asangken Kain. Semakin mehuli kinitekenta, maka semakin mehamat kita man Dibata. Nah, bage kang si Enoh, katakenna pe si Enoh, maka ia terangkat ku Surga, sabap Enoh enda, ya, ia i bas kegeluhenna mehamat man Tuhan, ngolangi ia erbahan si jahat. Erkite-kiteken kehamatenna man Dibata, itulah yang membuat dia tidak mau berbuat jahat. Oh, itu tidak baik di hadapan Tuhan. Saya tidak mau lakukan itu. Ya. Jadi iman mempengaruhi pola pikir, pola ucap, dan pola tindak kita. Jadi enda maka isimpulken bas ayat 6, Heber 11, "Ise pe labo ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sabap kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata e lit, dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia." Ya. Jadi, ise si tek man Dibata, ya, tek ia maka lit upah man kalak si malang, man kalak si ernalem man Dibata, lit upah. Ya. Nah, maka iberekenna si terbaik man Dibata. Nah, dage perpulungen si kelengi Tuhan, bage ka nge pe kita. Maka adi semakin kita nandai Tuhan, semakin kita tek man Dibata, semakin mampu kita ncidahken, ya, perbahanen si sentudu ras peraten Dibata. Sabap sieteh maka lit upah adi siikutken kai si ngena atena. Enoh terangkat ku Surga. Abel memang mate erkiteken ibunuh abangna. Tapi kematenna e jadi cerita si ngerana man banta bahwa kalak si tek man Dibata, kematenna pe maba pasu-pasu, maba berita si mehuli. Jadi bagem maka kiniteken sangat mempengaruhi kita i bas kegeluhenta enda. Temanta sendah, iangkat Ia, iangkat Jesus ku Surga, beritakenlah. Perpulungen si kelengi Tuhan. Arah bahan renungenta sendah, enggo jelas ituriken man banta maka Jesus enggo nangkih ku Surga. Haleluya, puji Tuhan. Ya. Yesus si iteki kita e enggo nangkih ku Surga. Tujunna pe enggo jelas i bas Johanes 14 ayat 1 seh 3 ndai, guna nikapken ingan man kalak si tek man bangku ras man bandu ras man ise pe si tek man Dibata. Jadi enda tentu sada jaminen, sada keriahen kal man banta bahwa ada pilihan lain dalam kehidupan. Di samping neraka, kita punya sorga. Janah ise si tek man Kristus, kita banci ku Surga. Ya, janah enda me jadi keriahen man banta. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan. Tetapi apakah dengan hanya mengetahui sorga itu ada, kita sudah masuk ke dalam kerajaan sorga? Belum. Apakah dengan adanya vaksin virus corona COVID-19, kita sudah langsung aman? Belum. Vaksin itu harus kita beli, harus disuntikkan, harus ikuti aturan, maka vaksin itu bekerja dalam diri kita. Bage pe Yesus enggo nangkih ku Surga, labo otomatis kita nangkih ku Surga. Kita harus ikut perahu Yesus. Kita harus ikut aturan Yesus. Gelah kai pe si jadi gelombang bas doni enda, tapi jika kita dalam perahu Yesus, kita akan selamat. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, kenangkihen Yesus ku Surga memang keriahen, memang garansi. Tetapi tidak cukup sampai di situ. Dage kai harus siban si siban? Maka kita ikut perahu Yesus. Ya, si pertama enggo ndai kataken man banta. Maka banci kita pe bengket ku bas kerajaan Surga. Mate keke ras nangkih ku Surga. Si pertama nina ndai, ise si tek dingen iperidiken terkelin. Jadi kunci pertama tek, ya. Sabab oleh karena kekuatan pahala perbuatan baik kita tidak sanggup untuk membawa kita ke sorga. Sabab satu saja kesalahan kita, upah dosa adalah maut. Berarti kita tidak mungkin dengan kekuatan kita sendiri masuk ke sorga. Kita butuh juru selamat, jalan keselamatan, e me Jesus Kristus. E maka ise si tek man Yesus, ia nangkih ku surga. Roma 10 ayat 9, "Adi ngaku kam alu babahndu maka Yesus Tuhan kap, tek bas pusuhndu maka enggo ipekeke Dibata Ia bas si mate nari, terkelin kam." Jika engkau mengaku dengan mulutmu dan percaya dalam hatimu bahwa Yesus telah dibangkitkan dari antara orang mati, maka engkau selamat. Jadi si pemena e me kap iman, kiniteken man Yesus. Tek nandangi kai si ikataken Yesus, tek nandangi kai si iarapken kita bas Yesus. Ya, enda me si pemena. Si peduaken, kiniteken e la cukup hanya aku tek, sabab setan pe tek nge man Dibata. Ya. Tetapi kalak si tek e harus lit buktina. Kai e? Si pertama ndai nina Yesus, "Beritakenlah Berita Si Meriah." Laweslah. Ya, bekerjalah, aktiflah. Sepanjang hari-hari masih ada. Walau virus corona masih ada. Tapi lakukanlah tugas Anda. Ya, beritaken Berita Si Meriah. Ya. Ku bas kerina manusia, "Aku nemani kam. Aku masu-masu kam. Aku mereken kuasa man bandu." Nah, jadi e maka kita pe, maka banci kita ku surga harus aktif meritaken Berita Si Meriah, apakah dengan cara hidup yang baik, cara kerja yang baik, dan melakukan tugas-tugas kita, pelayananta alu mehuli. Nah, enda pe kerina harus ilaksanaken. Kai pe profesinta, kai pe dahinta, i gereja, i luar gereja, pemerentah, swasta, i pajak, i tiga, i kerangen, i laut, ya, udara, kerina enda perpulungen si kelengi Tuhan. Nina Yesus, "Laweslah, aktiflah, nyatakan kerajaan Tuhan, kai si ngena ate Dibata." Ya, enda me ikataken Tuhan. Jadi buktina, adi enda ibahanndu, lit bas kam kuasa. Kuasa guna mpelawes setan, artina nolak si la ngena ate Dibata. Lit i bas kita. Ya, ada kuasa. Lang ninta lang. Ya, adi lit kalak mengusulkan sesuatu yang jahat, tidak, bisa tidak. Ya. Mpelawes setan. Ya, kuakap aku pe enggo bereken Dibata piga-piga kali kemampuan, kesempatan untuk sada. Mungkin kam pe lit. Maka kuasa Yesus memang luar biasa. Ya. Soal minem racun, ras bage pe itangkap nipe, tagutna la kaden pe. E artinya penyertaan Tuhan. Hanya Tuhan yang tahu. Tidak perlu kita coba-coba dengan minum racun dan dipagut ular. Sabab ndai i bas Matius 4 ayat 7 kata Yesus, "Ola cobai Tuhan Dibata." Ya. Tapi adi lit kalak la sieteh erbahan sesuatu man banta, percayalah, Tuhan menyertai kita. Bahkan pun jikalau kita mati seperti Abel, kita akan hidup bersama Tuhan. Ya, hidup bersama Tuhan. Jadi artina penyertaan Tuhan. Jenari kita sitamaken tanta ku bas kalak, maka kalak si sakit e pe banci jadi madan. Artina, kita menjadi berkat bagi orang lain. Kerehenta jadi pasu-pasu man kalak si deban. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, mari alu si enda kerinana tangkas man banta, kenangkihen Yesus ku surga e pe, adi tek kita man baNa, sidahiken kai si ngena ateNa, terbukti e kerina bas kegeluhenta, maka ja pagi Yesus, je kita. E maka ope denga kita berangkat ku surga e, mari kita bagi Abil ras bagi Enoh. Ya, bagi murid-murid Yesus, mari kita giat menggunakan hari-hari yang ada. Ya, amin gia bagenda situasi virus corona, tidak ada alasan bagi kita untuk tidak memberitakan berita baik, untuk tidak melakukan kehendak Tuhan. Lakukan saja tugas kita. Ya. labo denga sieteh kai si jadi i bas doni enda. Ya, tapi percayalah, seandainya nanti suatu saat kita akan berakhir hidup di bumi ini, maka kita punya jaminan masuk sorga. Karena itu, selagi masih ada kesempatan, selagi hari masih siang, kita bekerja. Pakeken wari-warinta alu ndahiken hal-hal si mehuli. Ya. Apakah bas gereja, bas pelayanenta, bas keluarganta kerinana, bas ingan-inganta erdahin sangkep nggeluhta, perpulungen si kelengi Tuhan, ola virus corona erbahanca urak semangatta. Harus nge enda sieteh melala ngatakenca, menemukan vaksin itu minimal 2 tahun. Proses untuk vaksinasi, untuk proses untuk membuat vaksinnya lagi berapa lama? Jadi, adi siperkiraken enda sekitar 3 ntah 4 tahun, kita enda kerina perlu memiliki semangat, pengarapen, kiniteken si megegeh. Adi lang, gawat kita. Adi lang, pasti kita putus asa. Tapi adi kita si ernalem man Dibata, ya, sekalipun 1000 orang rebah di sampingku, tapi kita adi ernalem man Dibata, perpulungen si kelengi Tuhan, ada semangat. Hari-hari kita, kita lalui dengan baik, dengan bersekutu dengan Dibata. Ya, kita tidak takut. Bahkan jika mati pun seperti Abel, kita akan hidup. Bahkan jika Yesus datang, kita bawa ke sorga langsung. Puji Tuhan. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, ola erbahanca virus corona enda kita mati semangat, mati sebelum bertanding. Ya, pikirkan untuk berjuang itu pahit-pahitnya. Mari hidup sederhana. Ikuti aturan pemerintah, hidup sederhana. Ya, hidup sederhana, jaga kesehatan. Terus semangat dalam kehidupan. Tuhan akan memberkati, Tuhan akan melindungi kita. Ya. Engkai maka bage, engkai maka kita semangat? Sabap kita seri ras Enoh, ras Abel, erkiteken sieteh perbahanen-perbahanen si mehuli si bahan kita, teh Dibata pasu-pasuna. Janah reh pagi Dibata ntah lawes kita nadingken doni enda, kita nangkih ku surga ras Dibata. Nah, maka sanga lit denga waktu bas doni enda, jelas tujunta ku rumah Bapa ku surga, em erbahanca kita megegeh. Jadi, bagem si banci peseh kami, mari semangat kita kerina perpulungen si kelengi Tuhan, kam orang tua kami, senina turang kami kerina, tidak ada alasan untuk putus asa. Satu alasan kita untuk bersukacita, nama kita ada di sorga. Karena itu, mari kita jalani hidup kita, hari-hari kita dengan semangat, erkiteken kita pasti ku surga ras Tuhan alu kiniteken man Yesus Kristus. Toto kita. Bapa si ni surga, bahan maka kekekenndu ku surga e jadi ingeten, jadi jaminen, jadi gegeh, jadi semangat man kami, i bas ndalani wari-wari kami, kerina dahin-dahin kami, gelah kai pe si jadi la kami mbiar. Sabap Tuhan teh kami, perdalinen kami bagi ras perdalinenndu menuju surga. Adi bas doni enda denga kami enggo Kam erjanji man murid-murid, maka temanindu kami, kawalindu kami, pasu-pasundu kami. Pengasup kami, Tuhan, guna ndalanken katandu. Pengasup kami, Tuhan, nginget padanndu, maka kami pe ras Kam nge pagi i surga. Alu bage i bas doni enda pe kami erkiah-kiah ukur kami, ndahiken dahin kami, terlebih mempermuliaken Kam. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin.